khana hwnkha khe chwngbo sakha, tamni bo school wngmani mulo khana salsa school mwthakjak tongthung. Tamni obhai le watwi phatwi hwnkhe chwrairok school thangtani phaitani lukurok manano ba thang manglak, phai manglak. Tini bo Agartala o kwbangma school o school paimani yakulo Agartala o flood wngmani bagwi tabuk kwbangma borok sogwi ya hwnkhe khana bo obhai le watwi ba khe abohai wngnani phan tongo hwnwi state government, Indian Meteorological Department ni borok je bulletin rimani, borok je sahormani, obono twiwi khana bo school rokno mwthagwi tongnani khana salsa, abo state government notification khlaikha, obono loge loge chwngbo TTAADC o obono no mwthak tongnani khana salsa chwng je decision nakha. Ang accordingly CEO no saka, norok bo notification jari khai.